Урамра кӑрлач уйӑхӗ пулин те хуҫалӑхсенче хӗрсех ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ. Техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑх, удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем янтӑлаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурхисене акма 50 000 тонна яхӑн вӑрлӑх кирлӗ. Кирлин 92 процентне хатӗрленӗ. Халӗ вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи 5 яла пӗрлештерекен «Исток» хуҫалӑха 15 ҫул каялла йӗркелесе янӑ. Усӑ курмасӑр выртнӑ ҫӗрсене тепӗр хут акса лартса хӑварма тытӑннӑ. Майӗпен лаптӑка ӳстерсех пынӑ. Халӗ вӗсен усӑ куракан ҫӗрӗ 2610 гектар. Кӗркунне уй-хирте ӗҫ вӗҫленсенех ҫуракине хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ патӑрьелсем. Трактор техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑха тепӗр хут тасатса сортлаҫҫӗ. Первичная очистка вырӑстарнӑ овощсемпе кухоль петкуспа тапӑр. Уже кондиционер кӗтсе вырапрӑм вӑрлӑхсене. Ҫак вӑрлӑхсене эпир кашни ҫул сенсе вырапӑр. Паянхи куна урпа ванна эпир 5 тонна, раушан кӗртнӗ кондиционер уже пирӗн тухнӑ вырӑн Андрейсем. Панӑ эпир 335 тонна Ульяновска 100. Аксидис кунсенче уже тухмалла пирӗн анализсем. «Исток» хуҫалӑх ҫуракине тухма хатӗрпе пӗрех. Вӑрлӑхӗ те, ҫунтармалли-сӗрмелли материалӗсем те ҫителӗклӗ вӗсен. Мӗн акатӑн ҫавӑ шӑтать тенӗ халӑхра. Вӑрлӑхӗ республикипе пӗтӗмӗшле ҫителӗклӗ пулин те специалистсене пахалӑхӗ шухӑшлаттарать. Ял хуҫалӑхӗсен предприятисенче акса хӑварма 49 500 тонна вӑрлӑх хатӗрленӗ. Ҫак вӑрлӑха халь тасатаҫҫӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, вӗсенчен 92 процентне тасатса хатӗрленӗ, вӗсене тӗрӗсленӗ. Ҫак шайран 29 500 тонни кондицине ларать. Ытти вӑрлӑх 15 000 тонна ытларах кондицине ларман вӑрлӑх пур. Кӗсене ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗнче малалла тасатаҫҫӗ. Хывнӑ вӑрлӑхӑн пӗр пайӗ ҫӳп-ҫаплӑ пулнипе акма юрӑхсӑр, ҫавӑнпа та ӑна тепӗр хут тасатса кондицие лартмалла. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене тасатса типӗтме республикӑра ятарлӑ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Наталья Лукьянова агроном «Исток» хуҫалӑхран илсе килнӗ вӑрлӑха тӗрӗслет. Районти ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗрен вӑрлӑх туса илес ӗҫ аталанса пырать тет вӑл. Тыр-пула тӗрӗслеттернин уссине хуҫалӑхсенче ӑнланма пуҫлани савӑнтарать ӑна. Катӑккисене уйӑрса илетпӗр, тӑпра муклашкисене уйӑратпӑр, мӗскер таса мар, мӗнле ҫӳп-ҫапсем пур, пурне те уйӑрса пыратпӑр эпир. Малалла виҫнӗ хыҫҫӑн эпир катӑккисене виҫетпӗр. Акӑ катӑккисем тухрӗҫ. Отход виҫетпӗр. Вӑл пирӗн 0,03 грамма пулчӗ. Уйӑрса айккине уйӑратпӑр-ха. Кунта пирӗн ҫум курӑксем тухмарӗҫ, «Исток» хозяйствӑн тыррисем таса пирӗн. Паянхи ӗҫе ырана хӑварма юраманнине хуҫалӑхсем аван ӑнланаҫҫӗ. Тырра вӑхӑтра типӗтсен, тасатсан, ӑна тӗрӗс упрасан, имҫамласан инфекци сарӑлас хӑрушлӑх чакать. Пахалӑхлӑ вӑрлӑхпа усӑ курни вара тыр-пул тухӑҫне 20-30% ӳстерме май парать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.